Eri. Ebar ziyán niki gella hailla añárar Arakan Rohingya Salvation Army torfóttu ekkán report tullíl baiththá gorí. Tamam Rohingya báin ókkol dua goró, añára Arkanor mazé Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre de asé, zibá Buddhist terrorist group AA asé, ibá loiyóre bicí hótara mukabela goijjí yó, gorát así. En hoiyóre de asé ekkán post dil. Toi yíanor de asé detail aziya local report mutafek gella hailla añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyain ókkole endilla gorí Mog bagir thaloré gíriyoré endilla gorí maijjé dé. Mog bagir lac hodún de yían ogona. Mora ziyañta lac gail hodún de yían ogona. Endilla gorí Allaye gella hailla añárar báiyaindóre kamiyab goráiye, yían de asé Arkanor gorónor local report. Ar dusára nomboror mazé yíantu kessú añárar Rohingyar obus báiyain, samca báiyain ókkol, itarar hotá fúinte fúinte hansa bassul fagi zagói hodúa, endilla obosta óiye. Itarar hotá iín fúnile endilla lage dé ki, añárar decór mazé onoráre buzíbolla hoó zadde eri, añárar yar agor generation zibá niki accíl, itarar thaimor mazé farailla maincóttu zodi dhor lagedde óite gile, example, e zobanar mazé, farar mazé dhahañti goittó aibólla dhahañt ókkole ki dito, 1 mac age, 2 mac age siñçí di feraito. Fólana din, fólana thaimor mazé añára tuáñrar dhahañti goijjúm, en hoiyóre. Toi din íba aile aksoriyot maincé, dhoóñr dhoóñr manúic asé de iíne, farailla manúicoré kessúre hána fina di dola gorí, uggúa futi foróiya ane, futi foróiya aní íba uggúa kitab dibo de íba Bangla kitab, Bangla leká eriya. Toi kitab íba meliyóre futi foróiya ki goré? Íte tohón iín fori nofaré, zibá futi foróiya asé íte eri. Íte ikká saái saáiyoré eén cúndor cúndor hotá ókkol, eén baháduri baháduri kissá ókkol íte hoibó de nizottú, nizor zubanottú banai banai. Ére mazé mazé aró Hozorot Alir namó loibó. Endilla dhoóñr dhoóñr ziín de asé, sáhaba keram ókkol asé, endilla Hanifa asé, endilla dhoóñr dhoóñr de asé, loráir mazé zitté de, endilla dhoóñr dhoóñr de asé, zimmadar ókkolor nam ókkol loibó. Baade de asé, ítar galottú ziín aiyé iín iín foribó. Kintu kitafor mazé ki leikké de iín íte nize yó hoi nofaré. Endilla areggúa asé boiddo. Iín onoráttu cúndor gorí buzá foribó. Toi boiddo, ódode añárar agor generationor mazé bicí accíl. Ehón de asé ekbar homi giyé goi kiyá, manúicottú ehón de asé ahol. Zendilla duniyai de asé digital ói giyé goi. Mobailor kuna nisottú sim maille mottor uottú de asé duniyar e matáttu e matá sai fare endilla ói giyé goi. Yá yó de asé manúicor ahol generation ibár mazé bicí uore giyé goi. Bicí salak ói giyé goi ehónor generationor manúic ókkol eriya. Toi kintu agor generation zibá accíl añárar agor, ibá de asé eddur no accíl de tolla bóli. Toi boidde ki goittó? Jin dórer, jine faiyé, ferote faiyé, diye faiyé bóli hoiyóre kura, baade mombatti, endilla dhoilla bodhoilla jinis ókkol aní kular mazé diyóre, soil toil di, dán tán diyóre, ére mombatti dóra diyóre íte gasát boitó. Jin dóribo de bóle. Toi íte ebar gasár mazé, onorá buzíbolla homot din, gasár mazé íte galottú ziín ziín aiyé, honó kitabot nái, honó de asé hádisot nái, honó historyt nái, honó Moga kitabot, honó English kitabot, honó Bangla kitab, honó kitabot nái. Ziín boidde galottú hoibó iín. Toi íte hoi manúic beggúnoré ki gorí felaibó? A gorí felaibó. Ére mazé mazé íte yó ki hoibó? Hozorot Alir duwai, Bibi Fatemar duwai, dhoóñr dhoóñr de asé, sáhaba keram ókkolor nam loibó. Kiyá maincóttu biccác aiyé fánuwa. Fet fure fánuwa. Yá yó de asé. Social mediar mazé kessú añárar obus báiyain samca bointe bointe dhakka boni giyói, dhakka bointe bointe ehón de asé fool kuñiror dhoilla ói giyé goi. Toi ítarar hotá zettó ehón honikka nofúner, boiddoye hoó fán, onoráre mesal hoiyí de, boiddoye de futi foraye hotá hoó fán goríyoré, kitab saá fán goríyoré hoóddin, beggún amam báiyain na. Futi foraye yó amam, añárar decór mazé accíl de, endilla boiddo hoó de íba yó amam. Toi íte abar kitab keéngorí forer? Yián de asé Zodi fúniya manúic ókkol zodi beggún aksoriyot zodi giya ódde gile, anfor ódde gile, amam báiyain ódde gile, ítarattú biccác laibo. Toi yá yó, zuún niki ehón boiddo ódde futi foreiya boni, sogór mazé sép di di hañdi hañdi óre ziín fetthurani ókkol dahár. Zeéndilla boiddo ed asé, Hozorot Alir duwai, Bibi Fatemar duwai hoó. Zeéndilla futi foreiya ed asé, éndilla dhoóñr dhoóñr sáhaba keram ókkolor nam loi loi óre futir mazé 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 dhak mare, maincóttu hímmot aiyé fán uá. Kiyá dhahañt ailé no dhora fán. Toi yá yó de asé, kessú éndilla samca báiyain ókkol ziín niki ehón dhakkua boni, dhakkuattú de asé, ehón ki fool kuñiror dhílla boni giyé goi. Ói yían óiya ki gorér, gágguar. Toi ítara foóila sogór mazé sép di di hañdílle ki na, har nam dóri dóri? Umor, añárar Abu Ammaror bái. Hóde Umor hóde íba endilla manúic de. Eén de, íbare kiyólla galali goródde, íba endilla gom manúic de, eén hoó hoó íbar nam di diyóre hotodin fán boiddali goilló. Yá abar bála maincór nam loiyóre maincóttu biccác lage fán uá. Ítara ziín misá asá hotá hoibói, maincóttu de asé dilor mazé lage fán. Yá arebar, arekbar hoódde, íba zettó yar nam luwa bon ói giyé goi, nam loi no faro fán zettó ói giyé goi, kanun, sobut fottor zettó beggúne zani féla faijjé. Ehón de asé ki hoór? Hóde Abu Ammar Jununi commander in chief zibá niki asé, hóde hoilla fetturer íbar bazuwá hóde, gonziwá hóde, hoóñtte gaat dille íba hóde tái giyé goi aijó. Honikka eggúa gonzi uddá loi di no faródde né, eén hoiyóre yá yó sogór mazé sép diyóre hañder. Honnún, zuún niki kessú amam zimmadar ókkolor, eggúa elómdaror, kessú, eggúa elómdare kessú amam zimmadar ókkolore bicí dhoóñr dhoóñr zimmadar banail. Óde óde dhoóñr dhoóñr zimmadar banaiyé de úno amam. Ematta úne ki banaiyé? Hodún de asé amam, amam ókkol bicí bicí gail zana de, bicí bicí boiddor dóilla hotá zana de, bicí bicí de asé futi foreiyar dóilla hotá zana de, endilla hodún maincóre samca ódde dhakkua banail. Buijjó né mor báiyain? E únor hotá hoiddíya. Te ebar únottú bóle bicí fetturer Abu Ammaror gonziwá dekíyore gonzi loi no dedde yíanolla bicí sinta gorér. Yíanor nam loi oinno oinno hotá ókkol hoi Arkanot de asé zibá niki Arkan Rohingya Salvation Armyr ehónor thaimor mazé Sai Uji Sau zibá niki Ustad Khaled asé. Larait zibá niki Uji Sau, zibá niki Ustad Khaled asé, íbar uddú attack gorér, íbattú bóle zimmadarir giya baijjé dé. Astagfirullah. Ó mor bái, tui zibáye niki galor fáçattú hotá iín hoór, tui íbar de asé zuta, zuta asé dé, zutar mazé hódin balu bóre dé, iínor laikká óiyos né tui? Tui hon manúicor manúic? Tor oukat ki? Tui íbare attack goródde. Íba loiyóre de asé Abu Ammar Jununir bái uggúa zibá niki Umor asé, Háfez Umor. Ibá diyóre mesal doódde. Ibá hóde endilla manúic, ibá hóde zimmadari laikká manúic né, eén hoiyóre ziyán hoór. Tuáñre hoóidde, tuñí tó zano fán lai haddán. Arkanor zobinor mazé yar age yó Hozorot, añárar Abu Ammar Jununi commander in chief zibá niki ARSAr banoni asé, ibár bái uggúa ódde Arkanor zobinor mazé zaiyóre fona haththól golar mazé loiyóre de asé video ókkol banai banaiyóre eçé zimmadaroré dil de, zimmadar úne de asé eçé video banaiyóre Bormar hókumotoré dil, Bormar hókumote duniyar agamata cíththil. Iín foóra giyói niki? Íba har bái hoói no faro? Íba yó de añárar commander in chief or bái. Yián ói no fare né, yá zibá niki onorá zibár nam loi loiyóre sogór mazé sép di hañdor, Háfez Umor bóli hoói hoói. Ibáre tó añárar fúna mutafek, zana mutafek, ARSAr torfóttu boycott gorí diyé dé, yián tó hár zagar mazé fúnir. Te íba yó endilla de tolla diyé dé óit no fare né? Tuáñra íbar de asé mesal loiyóre de asé, añárar zibá ehón Sai Uzi Sau, zibá niki Arkanor zobinor mazé Ustad Khaled asé, íbar loi mesal doódde, hon ahollár loi, hon demakkán loi doór. Yián no zano né, Ruáingar fua hísafe, fona, gom, moza am, zati am, uggúa zodi hái baade bicí moza faile maincé burá buriye dana, buañddi íba loiyóre de asé ruwe de, endilla am dóribolla. Íba am éilla buañddi íba ruile, buañddi íbattú hondilla gas furiyóre hondilla hóram, hondilla hóraf ham dóro de hoói nofaró. Beggún ekku dhoilla noó to. Allaye diyé de añára fura Ruáingga koumolla Abu Ammar Jununi hoó de íba fokot Ruáingga koumoré ziyata gorí dibolla, Ruáingga koumoré de asé keéngorí hók lode, zinda lacottú keéngorí ziyata óde iín cíkai dibolla Allaye de asé añáráre di feçáiye de. E Abu Ammar Jununi íbaye de asé ódode éndilla íbar dhoilla, ziín íbattú biccác lage, éndilla zimmadar none Arkanor zobinor mazé táite, éndilla zibá niki komandar Ustad Háletore hár thaimor mazé tuáñra kessú samca ókkole ethék goródde asó. Éndilla zimmadar none íba Abu Ammar Jununi banai diyé de. Te aziya íba loiyóre hoçé Háfes Umar loi tulana maror. Íba eggúa Arkanor zobinor mazé Abu Ammar Jununi aziya ho bosór dára Arkanor zobinor mazé ocúk. Háñçi nofaré de, lori nofaré de, yían hóbor asé né? Yíaloti ho bosór age loti Arkan Rohingya Salvation Army cúru óite e foijjonto ARSAr moidanor larái, zibá niki mamala asé, planning asé, siyasot asé, za asé, fúañti asé, komandari gorá asé, ín beggín Abu Ammar Jununi táite foijjonto solaiyóre beggín gorí giyé de íba honnúa. Íba tuáñra zibá niki nosinóra, tuáñrattú zibár nam niki gom nolager, Ustad Hálet zibá niki asé, íbaya. Íba amam noó, íba Aikkafor Universityr mazé kolejen fua. Ó amam bái, tui ena amam. Tui haré universityr fuaré asé Arkanor mazé óiye de uggúa foidaiec. Arkanor asóli Rohingya, íbare keéngorí tui de asé endilla gorí, hínsa gorí, endilla gorí íbar nam dóri ethék gorór. Córom man nolage né beháiya? Tuáñrar fítorot uddúa ki gail don koumoré, koumoré laán tan goron, fotú loiyóre beizzoti goron, fotú loi bídiyo banon, koumoré gurúfot golai lenda funda gorí galali goron. Iín to tuáñrare banaiyé de ódode amam hodún zimmadar accíl yar age. Koumor thiañre rasta rasta goijjé de, hítara tuáñrare hodún samca banaiyé. Tuáñra samca óle ki boiddo, soiddo, tuáñra de asé ziín futi fore ókkole gurúf bani bani yar age thiañ háaila. Yáttu mazé koume sual hoóñttu goijjíl. Koumor uore pawar solala de, koumor hár uggúa de asé zuban, abas zede maincóre ethék goijjíla de, yá tuáñrar de asé hone fúnnil, hone goijjíl bisar. Aziya tuáñrar amam lidar únor hísab fottor, thiañ foicá, Arkan Rohingya Salvation Armyr amanot de asé rasta rasta goijjé de iínor hísab. Ziín zomaiyóre de asé nizor bizines goijjíl, iínor hísab kúijje mottor aziya de asé tuáñrare ítara abar samca dóriyóre ódode, tuáñrar áta ziín social mediar mazé gal marabar, iínor sobut fottor detail beggín añáráttu asé de none. Gal yiáno nomaijjó, thiañ houwá diyé hoóde Arkanor mazé étolla añárar hók asé de hoóidde. Boiçók houwát giyó, haré sinó. Íin gorí gorí none aijja koumoré de asé eddúr tolar loi gilá goi de. Tuáñrar foóila sátot 2016 óite hoto dhoilla beimani goijjó de iínor sobut uddúa asé de none. Hotodin ARSA sapot goijjíla. Tuáñrar gaar uore accíl mottor ARSA hóraf ói gilgói, mazóttu kilip niyalaila de. Abar mazóttu de asé ARSAre abar thiañ kessú kessú di diyóre, boiçókot zai zaiyóre thiañ di diyóre de asé, abar ARSAr de asé samca boni faijjó hár. Duwá amam lidar accíl de, ói amam lidar únor samca boinnó. Samca boniyóre gurúf bani bani thiañ tullé de koume de asé, aijjó de abas lamai lamai kilip hár zagar mazé lamar de none. ARSAr nam di diyóre gurúf bani bani thiañ tuli tuli háiyo de rasta íba bon ói giyói. Kiyólla ehón zibá niki sai uzi cók, zibá niki komandar cif, zibá niki larar asé Arkan Rohingya Salvation Army, íbaye zotto hísab fottor beggín thaith gorí felaiyé. Thiañ foicá loiyóre bizines goittá de, thiañ foicá gurúf bani háita de, iín zotto beggín bon gorí felaiyé. Tuáñra fool kuñrká boni giyé goi dhakkuattú. Córom nolage? Aró hoódde ki, hoódde dóra diyé de né dóijje de. Abu Ammar Jununilla fet furedde niki? Abu Ammar Jununir hókum manodde niki beháiya ókkol? Abu Ammar Jununiye thaim ibár mazé ki hoiyé? Arkanor zobinor mazé, ehónor thaimor mazé ki hoiyé? Arkanor zobinor mazé zibá niki sai uzi cók Ustad Hálet asé, ibáre aññí banaiyí de, íbar lamtawáre aññí banaiyí de, íbar lamtawáre aññí banaiyí de. Ítarar kaida kanun ziín ehónor thaimor mazé soliyóre zar, goríyore zar, iín beggín añár kanunor bútottu aññí ziín banailam, é mutafek gorí zadde. Yíaye zodi Allaye zodi añáráre sóiyi, añáre sóiyi salamot zodi Arkanor zobinot aníleyó, aññí ódode ítara ziín niki nuwa kanun banaiyé, é mutafek soli zaiyum de, yían hone hoiyé de? Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief or gonzilla fetturor buli hoi zibár nam di diyóre koumor muúntu de asé gal maróra, íbaye hoiyé de hotá. Buzí faron né hotá hoiddé, Ruáingga zubanor mazé futi foreyé de boiddo. Hétolla Allar waste ya 2025, dui baade zodi uggúa ek di 25 óile mottor 2125 óibo. Muúntu 2125 aite aite, 125 aite aite, honóggua Ruáingga, honóggua duniyar insán, zedún ehón jeneréconor mazé ziyata asó, onorá uggúa honíkka no táiba de yián garanti. Kiyólla, ya 2025, 2125 aite aite. Hétolla duniya yíanor mazé yián báfi soóna, táito no faribá de yián garanti to. Hétolla bálai gorí no faillé burai óile no goró na. Zibár mesal loiyóre, zibár mesal loi koumoré buzáito sór, Háfez Umar loi de Ustad Háled loi zibá niki maf dibolla sór. Asóle tuáñrattú demakó nái, aholó nái, buddíyo nái, hélomó nái, kessú nái, gadáttu aró hóraf tuáñra. Ze Commander in Chief Ustad Háled zibá niki asé, ibáye Arkanor zominor mazé Ruáingga koumolla hon thaimor loti mukabela gorí aiyér de, Arkanor zominot tákiyóre, hon hon zagat zaiyóre Ruáinggalla ham gorí aiyér de, Arkanor zominot tákiyóre, Ruáingga koumolla nizor jisimor mazé guli hái baade mori zaito sail de úntu Allaye fura Ruáingga koume dua goitté goitté, añárar Abu Ammar Jununiye dua goitté goitté, Amire muhtorome Allaye íbare de asé abar ódode sóiyi salamot gorí ainné, ódode koumor zimmadarire zeilla Abu Ammar Jununiye hoiyé, e mutafek gorí zadde uggúa zimmadar. Etor uggúa zimmadar, mujahedor sordar, íba loiyóre hoçé Abu Ammar Jununir bái buliyóre tuñí Umar loiyóre maf di faribá niki íba loi? Bara boijja di faribá niki? Honódin ói faribó né? Tuñí thiañ dór buli Arkanor uggúa, Arkan Rohingya Salvation Armyr nisottú nisobbe nuwa uggúa membor, Arkan Rohingya Salvation Armyr. Íbar borabor, keñc borabor ói faribá né? Tuñí thiañ dór buli, tuñí gal maror buli? Honódin ói no faribá. Kiyólla, íba zan dedde. Zanor kimot asé né náki beci né náki thiañr kimot beci? Siri giyé goi. Sori, hotá lamba ói giyé goi. Onorá Allar waste e boiddo futi foroiya inor abas loiyóre onorá de asé eçé nuainno. Kiyólla in fúnile odin matár tension. Inor honó hákikot nái, in honó zimmadari nái, in de asé saimsa hísabe de asé social mediar mazé gallán maredde. Inore estemal goredde honnúne, zuúnore niki ehón Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief zibá niki Arkanor zominor Commander in Chief zibá niki asé, zibá cúru óite e foijjonto zimmadari adai goredde asé, añárar amire muhtorom íbaye de asé uúnore zuún zimmadarore baikat goijjé, e zimmadar zuún amam zimmadar zuún niki baikat goijjé de asé aksoriyot, e uúnor saimsa ókkol de asé social mediar mazé hoiya noiya abas ókkol lagadde, elzam ókkol lagadde. Hétolla onorá Allar waste inor abas tin ekka onorá nuainno. Inor thaim fúrai giyé goi, inor date ó fúrai giyé goi, zuún main zimmadar accíl, inor moksud olla buli zimmadarir mazé goillíl, koumor amanotore híyanot goijjíl, itarare de asé Arkan Rohingya Salvation Army amire muhtorome baikat gorí felaiyé, onorá zano. Namó nohoir, kessú nohoir. Te uúnor saimsa zuún asé, uúnore aij foijjonto itará ki goredde? Dará di gutai gutaiyóre social mediar mazé dhakka ólor átat asé, abas ókkol óiya noiya honó de asé, sóbut sára, futi foroiya ódde boiddor dhoilla abas ókkol lamadde. Inor honó hákikot nái. Allaye hár zagattú añárálla mouka gorí diyé. Ruáingga koumor de asé endilla nosíb yián zindigir foóila bar aiccé diya. UN or fura duniyar de asé president, baade dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol, hár decór zimmadar ókkolor UN or zibá boithók óiye, íbar mazé de asé Ruáinggar fuainde zodi eén hoi faredde óile, tuáñra to añáráre hók loi di faribá de yián honó surot nái. Añáráre tuáñra de asé ki goró? Nizor hók nize mari loi faribálla añáráre rasta gorí do. Yían de asé duniyair muúntu zaiyóre hoi faijjé de, yáttu duniyair mazé ar mouka táibo né Ruáinggalla? Endilla accíl né ar? Endilla ziín ducmon boni gíl goi, íine de asé ehón buzí faijjé de ki, Allar hókum loi Allaye sóbut di faraiyé ítaralla. Ducmon honnúa, ARSA ducmon né náki Mog bagi ducmon? Yián de asé sóbut di faraiyóre Allaye de asé ítarare sógore kúli di, demakoré kúli di. Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbaré ódode bukot luwa baiyé. Allaye fare din. Onoráre iín icárar sáte hoóidde hotá. Hétolla bokuwas, dúkabas, dagabas, dakkúa, sókkúa, fokkúa, mottúa, ziín niki boiddo, soiddó ziín asé, iínor hotá fúniyóre onorá thúththá mas uggúa uggúa loi, ehón maincór matá hái nodiyó. Iín biccáco nogoríba bilkúl. Arkanor zobinot ehón soledde óde amiror hókum loiyóre, amiror matahate, amire ziín cúra banaiyé, ze komiti banaiyé, iínor matahate óde soledde. E amire muhtorome hoiyé de hotá. Amire muhtorome arekbar hoiddé onoráre. Hoiyé de ki beggín añár hókum mutafek Arkanot soler ó. Ziín de asé añár uldha goríbolla saiyé, añár de asé sai uzica Ustad Háletoré de asé elzam lagaiyé de asé, manúic únoré de asé aññí baikot gorí di felaiyí. Aññí Allaye zodi sóiyi salamot nililíyo, ailíyo Arkanor zobinor mazé ódode, Allaye incálla ankorib thaimot anaibóiyo, ailíyo ódode, añár zibá banaiya sai uzica Ustad Hálet asé, ibár matahate, ibár hókum mutafek aññí soli zaiyum de. Iín añárar amire muhtorome hoiyé de hotá, yáttu ar asé né honó? Hétolla bokuwas maincór hotá loiyóre de asé, onorá duñra duri nogoijjó. Gonzilla fetturor bóli hoiyóre furan bidiyór mazé gonzi hoñtté accíl, íbaré gonzi findaiyéne, yá ki gorér, íba hoçé asé, íba hon hálatot asé, íba ki gorér, íba ki finde, í honó kessú nozane, agor furan bidiyo loi.